drž ne daj, Raja preživljava, neki uživaju, neki imaju keš, Zenica čista. Evo, izbori su tu, slike su tu. Jebi ga Raja. A ko zna, on umije, stara poslovica je bila, zato trošite dok imate, kad ne budete imali, onda ćemo umrijeti, a kad umremo neće nas niko pamtiti. Zato obilježite svoje ime dok ste na ovom svijetu. Kad pređemo u drugi level, od tog nema ništa. Pozdravit ću od Bireta, Zenca i Zenice, evo, Nadužnjak, tu je grad.